Yes. Postman, ma'am. Läbi sajandite kulges inimeste vaheline infovahetus muutumatult. Postitõllad, laevad ja kullerid toimetasid füüsiliselt kirju punktist A punkti B ja see võis võtta vägagi kaua aega. Tänast päevaga võime pidada moodsa infoühiskonna sünnipäevaks. 24. mail 1844 saatis ameeriklane Samuel Morse esimesel üleriigilisel telegraafiliinil esimese telegrammi, piiblifraasi What hath God wrought? 25. mail aga trükkis ajaleht ära esimese telegraafi uudise maailmas. Vähesed teavad, et telegraafi ja morse tähestiku leiutaja Morse oli tuntud maalikunstnik. Reisides Euroopas veetis ta terve sügise Pariisis Louvre'i muuseumis maalides ning suutis mahutada ühele lõuendile 38 Louvre'i kuulsaimat kunstiteost. Ühel päeval jõudis temani mitu nädalat teel olnud kiri tema noore naise haigusest. Koju jõudis Morse liiga hilja. Sellest hetkest pühendas ta ennast kommunikatsioonivahendite leiutamisele. 1838. aasta 6. jaanuaril võis ta lõpuks ometi esitleda telegraafi, mis edastas sõnumeid mööda traate välgukiirusel, kasutades selleks tema enda leiutatud koodi, morse tähestiku, mis koosnes punktidest ja kriipsudest. Ometigi ei võistnud võimukandjad mitte kohe tema leiutise tähtsust. Läks veel 5 aastat enne, kui kongress nõustus rahastama esimese telegraafiliini rajamist. 1851. aastal asutati legendaarne Western Union. See kattis telegraafi võrgustikuga terve Ameerika, vahetades välja monopoolse Pony Expressi, milles infovahetuse kiirus sõltus nii hobuste kiirusest kui maanteeröövlite rünnakutest. Mõne aasta pärast loodi ka esimene telegraafi ühendus Ameerika ja Euroopa vahel. Telegraafisti amet oli ka üks esimesi, mida peeti sobivaks naiste rahvale. Infovahetus oli jõudnud uuele tasandile. Uudis, mis varem jõudis Ameerikast Euroopasse pärast kuupikkust merereisi, edastati nüüd mõne minutiga. Asutati uudiste agentuure ja ajalehti, sest info liikumine tuhandekordistus. Ka 40 aastat hiljem sündinud telefon kasutas traatide võrgustikku, võimaldas aga ülekanda ka helisid ning inimhäält. Hello? Hello? 20. sajand tõi kaasa telegraafi järgmise põlvkonna. Teleks, teletaip ja telefaks tegid asju, milles Samuel Morse vaid unistada võis. 100 aastat pärast telegraafi kasutusele võtmist sündis ka esimene arvuti ning veel hiljem ülemaailmne meid kõik ühendav võrgustik. Maailm muutus aina väiksemaks. 21. sajandil on enamus maailma riikidest telegraafist loobunud. Ka Western Union sulges 2006. aastal oma telegraafi osakonna. Erandiks on veel vaid Venemaa, kus telegrammide teel suhtlemine on tänaseni igapäevane toiming. On ju Venemaal palju piirkondi, kuhu elekter ja telefoniliinid jõudnud ei ole. A što? Vam telegramma? Mune? Сейчас очки найду, да проходите. Извините. 2012. aasta 1. aprillil paiskas Google Netti uudise, et uued telefonid loobuvad klaviatuurist ning edaspidi saab sõnumeid edastada vaid kahe klahvi, punkti ja kriipsu abil morse tähestikus. Selle uudise genereerijaks oli Google'i insener, kes on Samuel Morse'i kauge järeltulija. Tänaseks ei ole vastavad telefonid siiski veel turule jõudnud, kuid ei morse tähestikule ka telegrammidel ole kindlasti veel lõpp, nagu ka mitte infoühiskonnal.